No na, tus no yog kuv tus hluas nkauj na. Nws hmo no yuav hau cov ncuav no, kib cov ncuav no peb noj na. Cov ncuav no ces raws li kuv pom ces ntawm peb Nyab Laj na no tsis pom lawv muag yom. Ces pheej yuav mus pem tab laj ciam teb Nplog thiab Nyab Laj na yom, ces thiaj pom xwb. Pem mas lawv, peb yuav mas lawv yeej puab lub loj loj li peb lub pem no, tiam sis yus ua rau yus noj xwb ces yus puab cov me me loj zog, me zog lub qe qaib kom siav sai sai rau yus noj xwb. Ho yog yus hau kib muag no mas loj npaum peb lub tsawm twm taum do do pem, tab sis yus kib yus noj cov me me li no xwb. Txawj ntau yam kawg thiab na poj niam no, kheej kawg. Yus los mam mus kawm lwm cov na. No na, yus ua rau yus noj xwb lawm, ua rau yus noj kuj pab tau yus ib qho nyiaj tias mus yuav pem thiab yus tseem tau ib co noj xyov yog cov qub cov tshiab li os, tab sis cov no ces yus ua tshiab tshiab rau yus noj xwb. No cov tsis tau kib ces zoo li no. Raws li kuv pom ua tag mas muaj ib co qos liab thiab, ib co hmoov nplej, hmoov xuv thiab. Tab sis kuv kuj noj thiab ne, noj yog pa lug no qab kawg thiab. Yeej yog qab thiab na. Yus ua yus noj yus xwb ces yeej tsis muaj leej twg qhia li ces kuj qab kawg lawm thiab na. Kib laib ces tom no laib ob peb lub tab sis ib leeg noj ib lub ces tib tag thiab. Pib noj na. Qab heev. Koj noj ib lub thiab mas sab sab na, khwv khwv na. Yus khwv khwv lawm ces yus noj kom thiaj khuam thiaj tsim nyog, koj tsis noj ces koj pheej kib ces peb pheej noj ces koj kib tag peb noj tag thiab os. Rov qab laib ob peb lub los ntxiv thiab lauj. Cov hauv no ces kib me zog na, luaj li thwb qe qaib xwb. Tseem tshuav ntau ntau, hmo no leej twg khoom no los tuaj nrog peb noj. Hnub no ces ua pub noj dawb thiab noj seb qab los ho nrog hais tias qab thiab kom kuv nquag nquag kib thiab. Na, li ntawd peb sib ntsib li no xwb na. Lwm niaj lwm hnub ho ua laib lwm cov txawv cov no los kuv mam li qab tsom rau nej sawv daws saib na. Ua tsaug nej pab saib na.